Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma walhiqna bis salihin. Qalu muallifuna rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihim, amin ya rabbal alamin. Ta'zim wal ikraman kepada saudara-saudara lôn banmandum dan kepada teungku-teungku di mana pun berada, semoga selalu dalam rahmat dan nikmat dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga geutanyoe geupeumudah lé Allah Ta'ala untuk tamong dalam syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Hinoe sama-sama geutanyoe kalon, yaitu hinoe ka meutuléh wawul qasami, baul qasami, taul qasami, lamu rubba wawuhu. Jadi uroe nyoe, keuseumpatan nyoe akan ta-i'rab waw qasam, ba qasam, ta qasam, lam rubba dan waw rubba. Nyang teungku kalon laju u miyueb, yaitu bak waw qasam, dan u yueb jih lom na ba qasam. Ya, óh lheueh nyan na keunoe ta qasam, ya, dan na lam, dan na rubba, dan na waw rubba. Ha? Jinoe tameulai phon yaitu deungon waw qasam. Teungku kalon laju bak waw qasam, inan meutuléh waw qasam. Ya. Wawul qasami, waw qasam. Bermula demikian itu seumpama, nahwu, bermula demikian itu seumpama, "Wallahi la af'alanna kadza." Demi Allah, wallahi, demi Allah, la af'alanna kadza. Sungguh aku perbuat akan demikian. Ya, sungguh aku perbuat akan demikian. Makna jih, wallahi, demi Allah, sungguh aku perbuat akan demikian. Tatuléh, nyang bacut, ya. Ya, meutuléh wallahi. Nyang tabaca wallahi la af'alanna kadza. Ya, sama-sama kali teungku kalon, wallahi la af'alanna kadza, makna jih demi Allah, sungguh aku perbuat akan demikian. Cara i'rab jih nyang dipeujar, cara i'rab jih waw qasam dan huruf jar. Allahi maqsam bih, Allahi nyang dipeujar. Alamat jar kasrah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geubri kasrah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Nyoe hinoe meusti tabaca wallahi, karena nyoe waw qasam, waw sumpah, demi Allah, ha, tameusumpah demi. Jadi meusti tabaca wallahi. Meunyoe tabaca wallahu ka laén lam makna. Meunyoe tabaca wallahu nyoe kon waw qasam, berarti waw istinaf. Bermula takheun. Nya ka han mungkin. Jadi meusti tabaca wallahi. Ya. Waw huruf qasam dan huruf jar, Allahi maqsam bih. Allahi nyang dipeujar. Alamat jar kasrah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geubri kasrah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Lam, lam qasam, af'alanna fi'il mudhari'. Geubina ateueh fathah karena meusambong deungon nun taukid sakilah. Nyoe nun nyoe keuh nun taukid sakilah. Bui af'alanna peurafa' fa'il dhamir dalam keu fa'il wajéb geuteukeudi ana. Keu huruf jar za isim isyarah geubina di ateueh sukun bak mahai jar majrur deungon keu. Ka nyan. Nyan i'rab wallahi la af'alanna kadza. Nyang lheueh nyan ba qasam. Waw qasam, ba qasam. Sama si contoh, ballahi. Makna jih sama, ballahi, baréh jih sama cit, ballahi la af'alanna kaza. Ya, neukalon, baréh sama cuma, i'rab jih sama cit, cuma beda sagai ba, nyoe ba. Ballahi, demi Allah cit makna jih. La af'alanna kaza, sungguh aku perbuat akan demikian. Ya, ballahi la af'alanna kaza. Nyoe makna sama, i'rab sama, cuma beda ba, ba huruf jar dan huruf kasam. Allahi maksam bih, Allahi yang dipeujar, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon boh kasrah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa deungon dhammah, geunassab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Lam huruf kasam, af'alanna fi'il mudhari' geubina di ateueh fathah karena meusambung deungon nun taukid tsaqilah. Peubeuet af'alanna, peurafa fa'il, dhamir dalam keu fa'il wajéb geuteukeudi ana. Keu huruf jar za isim isyarah, geubina di ateueh fathah, bak mahal jar majrur deungon keu. Ya, nyan i'rab jih sama lagée wallahi la af'alanna kaza. Nyang saboh teuk ta. Ta kasam. Tallahi, ya, tallahi la af'alanna kaza. Ha, baréh-baréh sama. Tallahi la af'alanna kaza. Nyoe tabaca, tallahi, demi Allah, sungguh aku perbuat akan demikian. Sama makna. Demi Allah, sungguh lôn peubuet akan demikian. Nyan, sungguh lôn peubuet ata nyan meunyoe surah jih. Ta takasam Allahi maksam bih, Allahi huruf jar. Ya, ta takasam, ta huruf jar, Allahi maksam bih, Allahi yang dipeujar. Alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Ya, pakon boh kasrah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa deungon dhammah, geunassab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Lam huruf kasam, af'alanna fi'il mudhari', geubina ateueh fathah karena meusambung deungon nun taukid tsaqilah. Peubeuet af'alanna, peurafa fa'il, dhamir dalam fa'il geuteukeudi, dhamir dalam keu fa'il wajéb geuteukeudi ana. Lam huruf kasam, af'alanna fi'il mudhari'. Geubina ateueh fathah karena meusambung deungon nun taukid tsaqilah. Peubeuet af'alanna, peurafa fa'il, dhamir dalam keu fa'il wajéb geuteukeudi ana. Keu huruf jar za isim isyarah, geubina di ateueh sukun ataupun geubina ateueh fathah, bak mahal jar majrur deungon keu. Nyan man lhée boh nyan dari waw kasam, ba kasam, ta kasam, sama baréh dan sama i'rab. Mudah-mudahan Teungku muphom. Jinoe tatamong bak lamu. Ya, tatamong contoh lam. Ya, contoh lam, al-malu li Zaidin. Tuléh lé. Al-malu li Zaidin. Makna jih, bermula harta itu sabit bagi si Zid. Bermula harta itu sabit bagi si Zid. Jadi, i'rab jih, al-malu keu mubtada, hukum mubtada marfu', alamat rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon boh dhammah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad, geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Nyang peureulée geutanyoe lam inoe, li Zaidin, li Zaidin. Nyoe nyang peureulée geutanyoe lam nyoe, lam. Li Zaidin. Berarti lam nyoe huruf jar. Zaidin yang dipeujar, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh kasrah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Lam huruf jar, Zaidin yang dipeujar, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh kasrah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Óh lheueh nyan, jumlah jar dan majrur bak mahai rafa' geujok u khabar muta'allaq ka geubeuh geuteukeudi sabitun. Jumlah jar dan majrur bak mahai rafa' geujok u khabar muta'allaq ka geubeuh geuteukeudi sabitun. Karena takheun bermula hatta itu sabit bagi sidit. Óh lheueh lam, jinoe ta-i'rab rubba. Nyan. Ya, rubba rajulin karimon laqituhu. Rubba rajulin karimon laqituhu. Sedikit bermula laki-laki yang mulia, itu yang aku jumpai akannya laki-laki yang mulia. Kata, rubba sedikit, rajulin bermula laki-laki, karimon yang mulia, laqituhu itu yang aku jumpai akannya laki-laki yang mulia. I'rab jih rubba huruf taqlil dan huruf jar. Rubba huruf taqlil dan huruf jar. Rajulin yang dipeujar, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh kasrah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Nyang peureulée lé geutanyoe hinoe rajulin, rubba rajulin na baca karena rubba huruf jar. Rajulin nyang dipeujar, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh kasrah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Rajulin keu mubtada, hukum mubtada marfu', alamat rafa' geuteukeudi. Pakon geuteukeudi hana peulahé? Karena jih berbimbang teumpat nyan ngon hareukat bak huruf jar. Kata, rajulin keu mubtada, hukum mubtada marfu', alamat rafa' geuteukeudi. Pakon geuteukeudi hana peulahé? Karena jih berbimbang teumpat deungon hareukat bak huruf jar. Karimon geusifeuet bak rajulin, hukum sifeuet jiikot mausuf, geusifeuet ateueh marfu' marfu', alamat rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Laqituhu, laqituhu fi'il, fa'il dan maf'ul, laqi fi'il madhi. Geubina di ateueh sukun karena meusambong deungon tu, tu dhamir barid muttasil, bak mahai rafa' geujok keu fa'il. Hu isim dhamir geubina ateueh dhammah, bak mahai nasab geujok keu maf'ul. Laqituhu fi'il, fa'il dan maf'ul. Laqi fi'il madhi geubina ateueh sukun karena meusambong deungon tu, tu dhamir barid muttasil, bak mahai rafa' geujok keu fa'il. Hu isim dhamir geubina di ateueh dhammah, bak mahai nasab geujok keu maf'ul. Jumlah fi'il, fa'il dan maf'ul bak mahai rafa' geujok keu khabar mubtada. Makanya. Óh lheueh nyan saboh teuk, nya, wawuhu, wawnya rubba. Tuléh lé. Wa baldatin. Laisa biha Wa baldatin laisa biha anisun. Makna jih sedikit bermula negeri, itu yang tiada dengannya negeri, itu manusia yang baik. Sedikit bermula negeri, itu yang tiada biha dengannya negeri, itu manusia yang baik. Anisun, manusia yang baik. Waw huruf taklil dan huruf jar. Baldatin yang dipejar alamat jar kasrah yang daripada akhirnya bukan bukasrah karena jisim mufrad, hukum isim mufrad rafa dhammah nasab fathah geujan kasrah. Baldatin keu mubtada, hukum mubtada marfu alamat rafa, geuteukeudi, peukara geuteukeudi hana peulahé karena jih berbimbang tempat ngon hareukat bak huruf jar. Laisa fi'il madhi naqisah geubina di ateueh fathah hana mahal bagi i'rab, peubuet laisa peurafa isim, peunasab khabar. Bi huruf jar ha isim dhamir geubina di ateueh fathah bak mahai jar majrur deungon bi. Jumlah jar dan majrur bak mahai rafa geujok keu khabar muqaddam, ta'allaq ka geubah teukeudi sabitun. Anisun keu isim muakhar, hukum isim muakhar marfu, alamat rafa dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geubeu dhammah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa dhammah, geunasab fathah, geujar deungon kasrah. Laisa fi'il madhi naqisah geubina di ateueh fathah hana mahal bagi i'rab, peubuet laisa peurafa isim peunasab khabar. Bi huruf jar ha isim dhamir geubina di ateueh fathah bak mahal jar majrur deungon bi. Anisun keu jumlah jar dan majrur bak mahai rafa geujok khabar muqaddam ta'allaq ka geubah geuteukeudi sabitun. Anisun keu isim muakhar, hukum isim muakhar marfu alamat rafa dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon beu dhammah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad rafa dhammah nasab ngon fathah geujan kasrah. Jumlah laisa beserta isim dan khabar bak mahai rafa geujok keu khabar mubtada baldatun. Jumlah laisa beserta isim dan khabar bak mahai rafa geujok keu khabar mubtada baldatun. Wallahu a'lam bissawab. Semoga geupeumudah lé Allah Taala kepada geutanyoe bersama sehingga geupeuteutap até geutanyoe untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Bila na pertanyaan dan kurang muphom jeuet Teungku tanyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.